Pamiarsa, kawéntenan ayahan ring RSUD Sanjiwani Gianyar pacang katutup ajebos. Puniki kamargiang sangkaning kutus diri nakes rumah sakit ring Jalan Ciung Wanara kajantenang positif COVID-19. Gatra punika kapolihang saking makatah ruangan pelayanan ring RSUD Sanjiwani sané sampun kapasang pengumuman sané nyuratang pengumuman sehubungan dengan pelaksanaan disinfektan dan sterilisasi UV seluruh ruangan gedung poliklinik dan pendaftaran selama 3 hari. Menados ayahan ring poli rawat jalan katutup ajebos majeng pasien sané muatang ayahan emergensi tur pacang kabungkah malih ring tanggal 1 Agustus. Pengumuman puniki kalingga tanganin olih Humas RSUD Sanjiwani. Tiosan punika Bupati Gianyar I Made Mahayastra maosang paiketannyané sampun nyelehin indik ayahan ring RSUD Sanjiwani. Utamannyané nabdabin nakes sané positif COVID-19. Paiketannyané pacang maprakanti sareng Dirut RSUD Sanjiwani antuk mligbagang ayahan napi sané pacang katutup malih. Tios punika, Humas Gugus Tugas Percepatan Penanganan GTPP COVID-19 Gianyar, I Gusti Bagus Adi Wicaksana Widya Utama maosang, uning indik kawéntenan nakes RSUD Sanjiwani sané positif saking hasil tes swab. Manik Astajaya, Bali Post, nguninga.